Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me, mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. ipamibi na po niya to ang orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, kafiestahan ni San Buenaventura, Obispo asin Doktor kan simbahan. Ang satuya pong mga intensyones sa iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat dulot ni Reynaldo Manuel Jr. and family, dulot man ni Margie Baitan. Promotion FO3 ni Kahasareno, dulot ni Marie Rose Hasareno and family.
For good health of Joanne Hazel Nunez and family, dulot ni Annabel and Shield Vincent. Mga special na intensyon for guidance of the Holy Spirit during the exam, dulot ni MR. For fast recovery of Freya Joy Jury, dulot kan Basco family. For safe operation of Aurelio Mortega, dulot ni Annabel and Shield Vincent. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Ki Maria Cristina, dolot ni Nikki Alminye. Ki Lidwina, dolot ni Meg Los Baños. Ki Rogelio, dolot ni Canvengados family. Sa kalag ni Luz, dolot ni June Sumpo. Ki Allison, for her death anniversary, dolot kan Peralta and Morga family. Ki Julio, dolot ni Alex and Christy. Ki Noli, dolot kan De La Rosa family. Ki Nathan, dolot ni Mr. and Mrs. Jonathan Bermejo and Salinel family. Ki Maxima, dolot kan Del Villar family. Ki Benjamin, dolot ni Aurea Liagas. Ki Fidela Asin Salvador, dolot ni Mariens Madrilejos. Ki Honorato, dolot ni Juanita Karetov. Second death anniversary of Armisticio, dolot kan Salting family. Death anniversary of Enrique Alonzo, dolot kan Belza family. Sa giraray, Diyos maray na hapon po sa ilugabos mga tugang. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa aldaw na ini, Hulyo 15, sa tuya pong pinagsaselebrar ang kafiestahan ni San Buenaventura, sarong obispo, asin doktor kan simbahan. He is considered as a seraphic doctor. Dahil an sa iyang kadunongan, an sa iyang mga katukduan,
bako na nagpapataw-pataw sa iri, kundi nakaduta sa daga. As in, igwanin praktikal na aplikasyon sa buhay. Ini man bagaan imbitasyon sa to na ang pagtubod, bako sana sa isip, nakabase sa kadunungan, kundi nakaduta sa satuyang pagkabuhay. Tinukdoan niya man kita na ang tunay na kadakulaan or greatness nakukuha bako sa mga titulo o posisyon, kundi nakukuha ini sa satuyang paglingkod asin pagkambuot sa lambang saro. Ngunyan midbidon tapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, mantangon yan, nagdudulo kita sa pamibi, asin tabang, intersesyon ni San Buenaventura. Udok sa buot, salabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, warasan namimibig kami na sa pagselebrar kan pagkamundag ni San Buenaventura, Obispo, makamtanmian sa iyang bantog na kaaraman, asin padagos na makaarog sa init nin pagkamuot. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro nin Exodo. Sarong lalaki gikan sa pamilya ni Levi, nag-agom sa sarong babaeng Levita. Siya nangidam asin nangaki nin sarong lalaki. Kan mahiling niyan an aki magayon. Tinago niya sa laog nin 3 bulan. Alagad kanday na nanggad matatago. Kumuinuanin sarong basket na huyo. Linahidan niya ito nin kalapati. Asin ibunagtak duman an aki. Dangan binayaan ini duman sa kagahuan sa pangpang nin salog. Saro niyang tugang na babae nagbantay sa harayo sa paghiling kung ano ang mangyayari sa iya. Nangyari na aking babae ni Paraon nagduman sa salog sa pagkarigos. Mantang ang mga surugoon niyang mababae naglalakaw sa pangpang. Nahiling niya itong basket duman sa kagahuan. Asintan nagbuot siya na kuhaon ito. Kan buksan ang basket, nahiling ang boy na naghihibi. Naherak siya asin nagsabi, iniaki kan mga Ebreyo. Antugang kang umboy itong nagbabantay.
Ruminani sa aki ni Paraon asin naghapot. Buot mo na ihanap ta kanin babaeng Ebreyo na maataman kan aki para sa imo. Asin an aki ni Paraon nagsimbag. Iyo, lakaw. Luminakaw asin inapod an ina kan umboy. An aki ni Paraon nagsabi, daraha ining umboy asin atamana para sako. Babayadan ta ka. Kinuakan babae an aki asin inataman niya. Pagdakula kan aki, dinara niya duman sa aki ni Paraon. Inampon ini siring sa sadiring aki nyaman sana. Asin nginaranan, Moises. Hulita sabi niya, kinuha ko siya sa katubigan. Sarong aldaw kan si Moises dakula na. Nagdalaw siya sa iyang katugangan asin nahiling niyaan sa indang pagtios. Namasdan niya ang sarong taga-Ehipto na pinapakulugan ang sarong Ebreyo. Kahimanwan niya, huminiling siya sa palibot asin huli tadainin tawo duman, ginadan niya ang taga-Ehipto asin tinambunan niya nin baybay. Pagsunod na aldaw, nagluwas naman siya. Asin nahiling niya ang duwang Ebreyo na nag-iiwal. Sinabihan niya ang may sala, taano ta pinapakulugan mo ang kapwa mo, Ebreyo? Sinimbag siya. Si Isay ang nagbugtak sa imo na kagurangnan asin hukom sa samo. Nag-iisip ka na gadanon mo ako, siring kan pagadan mo kaidtong taga-Ehipto? Natakot si Moises asin nagsabi, tibaad na isiya na ang bagay na ini. Nadagungman ang bagay na ini ni Paraon. Kaya pinag-isipan niyang gadanon si Moises. Alagad nagdulag ini ki Paraon, asin nag-erok sa daga nin Midian. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong pangaipo bumirik ka sa kagurangnan, asin ika mabubuhay. Sa imong pangaipo, bumiri ka sa kagurangnan, asin ika mabubuhay. Nakakalubong ako sa hararom na laboy, nadainin mababatayan. Nakaabot sa hararom na tubig, asin nalalamos ako kan sulog. Sa imong pangaipo, bumiri ka sa kagurangnan, asin ika mabubuhay. Alagad namibi ako sa imo kagurangnan, sa paghagad kan sa imong ugay o Diyos. Huli kan dakula mong pagkaherak simbaga ako, tawan sa kuandanay mong pagtabang. Sa imong pangaipo, bumiri ka sa kagurangnan, asin ika mabubuhay. Mahihiling ini kan mga api asin mauugma, kan mga naghahanap sa Diyos asin mauumayan ang sa indang puso. Hulita dinadangog nin Diyos ang mga dukha, dai niya sinisikwal ang mga bihag. Sa imong pangaipo, bumiri ka sa kagurangnan, asin ika mabubuhay. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong pagrukyaw espiritu, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinagwi ni Jesus ang mga banwa, hulita duman ginibo niya haros gabos niyang mga milagro, alagad na inaghulaw na magbagong buhay. Herak man sa imo Corazzain, herak man sa imo Bethsaida, ulita kon sa Tiro, asin sa Sidon, ginibo ang mga milagro na ginibo sa Indo. Haloy nakuta na sinda nagpenitensya sa gubing na sako asin sa abo. Alagad sinasabi ko sa Indo, nan aldaw nin paghukom magiging urog na makuri para sa Indo kaysa para sa Tiro asin Sidon. Kasi ni Kaman Kapernaum, nag-iisip kang pumaitaas sagkod sa langit, ibababa ka sa kairaruman. Ulit akon sa Sodoma, ginibo ang mga milagro na ginibo sa imo, nagdanay kuta na sagkod sa aldaw na ini. Alagad,
Sinasabi ko sa imo na an aldaw nin paghukom magiging urog na makuri para sa imo kaysa para sa Sodoma. Makatugang marhay na bareta kan kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Tulong banwa ang pinagsagwi kan sa tuyang kagurangan. Enot ang kurusain, ikadua ang Bethsaida, sindinugtungan niya pa kan Capernaum. Ano ang kaso ninda? Ngata, why did they merit this wu o inaapod na pagsagwi hali sa kagurangan? Kadakol kayang ginibong manifestasyon, revelasyon, pinahiling na tanda sa mga banwang ini an sa tong kagurangan. Alagad dai man lamang sila naghingowa na magbaklit. Marhay pa ining Sodoma asin Gomora na nahiling kan kagurangan an sa indang pag-apresyar kan sa iyang mga gibo. Ang santo na ipinagsaselebrar niya to niya ng kapiyastahan si San Buenaventura, saro kan mga ehemplo kan nag-apresyar kan mga manifestasyon asin revelasyon ni Diyos sa iyang buhay. Saro siyang madunong na tao, alagad an sa iyang kadunongan, dahil sa nasa isip, nasa utak, kundi buminaba sa iyang puso. Iyan ang imbitasyon ni San Buenaventura sa lambang saro sa tuya sa aldaw na ini. Enot, to seek Christ at the center. Gibuhon si Kristo na sentro kan sa tuyang buhay. Ano man na okupasyon igwa kita, katikista, estudyante, profesional, o padi, sabihon ta, gabos po kita, tinutukloan ni San Buenaventura na ang gabos dapat niya tong trabaho nakagamot sa satong kakurangan. Ang sentro kan sa tuyang buhay, iyo dapat si Kristo. Si Kristo bako sa naining pinag-aadalan niya to sa libro, siring sa sinabi niya, kundi siya, sarong persona na dapat maengkwentro kan lambang saro sa tuya. Kaya magayon na paghurup-hurupan ta sa aldaw na ini. Tigigibuta daw ang sa tong kakurangan na sentro, kan gabos niya tong trabaho, asin desisyon sa satuyang buhay. Sa tahaw kan kasibutan niya to sa oro aldaw, do we take time to really make Christ as part and center of our works and decisions? Ikadua na imbitasyon sa tuya ni San Buenaventura is to unite knowledge with love. Bako sa na dapat kadulungan, dapat, sabi ko nga ni, igwamanin puso o pagkamuot. Tas sabi ni San Buenaventura, wisdom without love is empty. Dawa maaraman mo ang gabos, kung dai mo midbid si Kristo, dai kang, you know nothing. Dai ka talagang naaaraman according to Him. And even if you do not know anything, if you know Christ, you will know everything. So wisdom without love is empty. Sosog ki San Buenaventura. Kaya ang imbitasyon sa tuya ay maghingawa, not just to learn about the faith, but to live it. Bako sa nang maaraman, manudan, manungod sa pagtubod, kundi isabuhay ang pagtubod na ini. Our knowledge must move from the head to the heart. Dapat nahihiling ang sa tong kadunongan sa pagkamot. Ultimo, na magayunon manudan ta po sa iya, asin imitaron sa iya, ining sa iyang paglingkod na may kapakumbabaan. Madunungon siyang tao, kadakol siyang aram, pero dahil ini nagsakat sa iyang isip sana, kundi nagdara ini sa iya tanganing gamiton ining kadunongan, tanganing padagos na maglingkod na may kapakumbabaan. And so with us, whatever we do, whether sin or unseen, nahihiling man ini o dahil nahihiling kan tao,
let us also do it with love. Gibuhuntaan gabos, sa ngaran kan pagkamot. Let us not seek the front seats, but the servant's place. Ibig sabihon, padagos na maging makpakumbaba. Tadyan tamakukuha ang tunay na kaugmahan. Si San Buenaventura, namumutan ko mga tugang, ipinahiling po sa to ang tunay na pagiging dayupot sa satong kagurangnan. He shows us that a faithful mind and a burning heart can really transform the world. May we, like him, be seekers of truth, maghanap kan katotohan, lovers of God, and humble servants of our brothers and sisters. Sa iya man lugod na pamibi as in intercession, padagos man kitang magtalubo sa kadulongan, sa kapakumbabaan, asin sa kabanalan. San Buenaventura, ipamibi mo kami. Sagaran ka naman, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Nakamtan ni Maging angin kakanon, limuhay naman yung kasaguran. Akon mo kagurangan, ansa mo yang dulot ngunyan, nandakan sa muyong pagkamot, sa imo asin sa kapwa. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibibi kami kaugayeng do ngawa ang mga sakripisyo na dinudulot ni sa banal, sa imong banal na altar, sa pagrumdom kan kafiestahan ni San Buenaventura. Tanganing sa pagpatawad mo sa mo ang mga ini magtaong kaumawan sa imong ngaran, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, huli ta sa fiesta ni San Buenaventura, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan ng makijos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan gabos na santos sa sinangles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, banal, ang kagurangan, Diyos ni mga upo, ang langit at sinaga, panokan sa imong kamurawayan, sana, sana sa kalikasan, sana, sana sa kalikasan, paladalan binadigdig, sa ngaran kan kagurangnan.
Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurangnan ikan ang gadaan banal. Burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipan, napapabulosod para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. At pagkagadan mo kagurangan, Ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikahamagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguranglan. Kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tap pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kaguranglan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma, sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to sa puntong ini, itong mga namumutan niya to sa buhay na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, kaibahan si San Buenaventura. Nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daig kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga siring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo, ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Are paghilinga, ang samong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban. Tawi kami din katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan ginapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong inilusan sa pagbabanalkan sa imong simbahan.
sa imong kamurawayan. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan mga banal na misteryo, mapakumbabang nag-aarang, na sa paarog kan paladan na si San Buenaventura, maghigos kaming magpahayag kan sa iyang tinubod, asin magutob kan sa iyang tinukdo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita kapos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Let us pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And She conceived with the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. that we may be made worthy Worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Good evening po. We thank you, O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, giant yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us home to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Thank you po.